Governu presiza loke dalan alternativu ba ponte Buanurak ne'ebé monu iha semana kotuk liubá. Durante plenária segunda-feira semana ne'e, deputadu proponente iha Parlamentu Nasionál husu governu liuhusi Ministériu Obras Públikas atu loke lalais estrada alternativu hodi asesu fali movimentasaun transporte públiku hodi halo atividade hanesan baibain. Durante ponte ne'e monu, traballadores sira husi Ossu ba Viqueque labele halo movimentasaun husi Ossu ba servisu iha Viqueque. Bainhira udan boot, mota tun, populasaun sira labele halo movimentu bá-mai. Tanba ne'e, iha fatin ida-ne'e ha'u husu ba governu liuhusi Ministériu Obras Públikas bele konsidera pedidu sira ne'ebé mai husi munisípiu Viqueque nian, hodi loke estrada alternativu. Estrada alternativu husi Buanurak ne'e, liuhusi mota sorin bá mosu fali iha Ponte Pires. Ne'e estrada alternativu la liu mota. Para ema bele asesu nafatin ba iha munisípiu para bele halo servisu. Se ita hein dehan katak ponte ne'e agora daudaun, halo hela konstrusaun para bele hotu lalais, ita labele garante ida-ne'e tanba saida. Servisu barak ona Xina halo, ponte ne'e sira bele halo hotu mós iha fulan lima, neen nia laran kareta sei labele liu husi leten. Tanba foin mak atu so'or. Até seidauk so'or tan agora daudaun. Agora komesa dezembru agora udan maka'as, de janeiru maka'as, fevereiru maka'as, ne'e ema labele tama iha Viqueque Vila. Agora daudaun ne'e, sai iha média sosiál, kuandu ponte Buanurak kotu, IGE publika fali ninia saida ida ne'ebá dehan katak IGE komesa loke estrada alternativu husi Boiló. Boiló ne'e atu bá iha ne'ebé? Estrada ida loke husi Boiló ne'e transporte públiku ema la asesu barak iha fatin ne'e ida. Ne'e atu bá mosu fali iha Uatulari la sala ida. Maibé ida tama ba Viqueque Vila ne'e, ne'e bele impede sasán barak. Tempu udan ema labele liu. Ponte ne'e monu iha loron 28 fulan Novembru tinan ne'e. Durante udan boot, populasaun sira deside liuhusi Natarbora, maibé nafatin iha risku. Iha loron 30 fulan Novembru, mota lori kareta Fuso nakonu ho sasán barak hodi mai fa'an iha Dili. Reportajen Melda Fátima, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.